Ah, baa, Bu? Baa rumah, Bu? Cek rumah, Bu, ah. Nah, kok ayah. Caliak, Bu, masuak, Bu, caliak, Bu. Baa, Yang? Latak-latak kamar awak baa di rumah? Ah, kamar awak di siko se, Yang, ah. Ah, siko ruang tamu. Siko ruang tamu. Baa rancaknyo tu, Bu? Ah, baa, tadi baa ni bantuak dekor-dekorannyo gitu. Kok dapek mah, Bu, kamar mandi wak samo kamar wak nyatu tu, Bu. Ah. Jadi kamar anak wak sabalahnyo, gitu. Oh, berarti di kamar tu ado kamar mandinyo? Iyolah, Bu. Ih. Kalau untuk kayunyo, baa, Bu? Oh, untuk kayunyo kurang lah, Pak. Harus dibali baliak gitu. Oh, gitu. Nah, di ma cak bali tu, Yang? Kayu tu. Ado yang kenalan sampai urang tukang jua kayu. Yang nak. Beko lah, Yang, beko. Wak share-share se di apo, di FB apo di ma, wak cari tampek urang jua kayu. Ah, iyo. Apo se tu, Bu? Apo yang dibutuhkan, Bu, bara banyaknyo kayak gitu? Kayu banyak, ah, gitu, awak tu semen. Anu ni rekan tu batu. Awak ni plafonnyo yang rancak, Bu, yang kayak ado langik-langik kayak gitu, ah. Dia romantis lo kesan. Iyo. Jadi, Bu. Jadi, Pak. Ah, maklum kan Ibu, Bu? Ah, ya. Ah, kami baru loh, Bu. Nah, kami baru. Pengantin baru, Bu. Jadi pengen suasana yang yang baru lah. Ah, jadi tantang lah gitu. Bapak Ibu, iko buek yang rancak-rancak iko. Ah, jadi, Bu. Jadi, Bu. Apo yang cari kayu lah dulu? Nah, Ibu tunggu siko sebentar, Ibu. Eh, beko awak telepon se Ibu baa-baanyo. Eh, nomor HP lai kan, Bu? Lai, Bu. Lai, lai WhatsApp nomor HP Ibu. Beko awak telepon Ibu deh, Bu. Jadi, Bu. Beko aja Ibu tampek tukang kayunyo, bara butuh kayunyo atau apo-aponyo gitu. Jadi, Bu. Ah, jadi, Bu. Ya, Bu. Makasih ya, Bu. Ya, Bu. Eh, Yang, nongok lah, Yang. Nongok lah, Yang. Ya. Mereko papa yo sanang apo mah nak? Eh, caliak lo, caliak lo. Eh, sanang papa usaho. Usaho kayu papa kini. Iyo. Eh? Iyo. Caliak lah karajo nak. Eh, caliak gaek nak karajo. Iyo. Caliak gaek nak. Caliak gaek nak karajo nak. Caliak kan papa gaek. Bapak gaek tu nyo. Aduh, Pak gaek masuk karajo lah. Mano? Hah? Elok, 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 elok. Ah, basi, basi, ah. Ondeh si Bang yang ado marah sampai urang bali apo, bawa kayu. Itulah, ndak lah tahu dah. Bang tadi tu ndak lo ngangkek telepon. Ah, tu dah, Bang. Cuba tanya sana. Ah, cuba tanya lah, Bang. Tanya ka Abang ko santa lah. Bang, numpang tanyo, Bang, di ma tampek urang jua kayu siko, Bang? Kalau batanyo tu, mungkin Ah, jadi, Bang, jadi, Bang. Sorry, Bang. Oh, maaf ya, Bang. Maaf ya, Bang. Oh, tampek urang jua kayu di ma siko, Bang? Urang jua kayu ndak ado siko doh. Ah, yang ado siko, Bang. Urang mambuek parabot ado siko. Ah, iyo itu, Bang. Ah, kan iyo, di siko ado jua kayu, tukang kayu dah, Bang. Ah, iyo. Ah, itu. Ado, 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 ado. Di dakek ma tu, Bang? Luruih se dari siko. Hah? Beko ado simpang. Hah? Ah, pas di simpang tu. Simpang ma, Bang? Simpang kiri ka simpang kanan? Ah, luruih se. Luruih se, Bang. Pas di simpang. Masuak sawah ko, Bang? Enggak. Yang urang namo yang manggalenyo Agung, Bang. Yo. Ah, iyo, batua tu, Bang. Ah, iyo itu. Ah, luruih se Abang dari siko yo, akak dari siko yo. Jadi, Bang, jadi, Bang. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Bang, yo, jan lupo. Aduh, Bang. Matian Honda kalau ka batanyo. Oh, iyo, jadi, Bang. Aman tu, Bang. Makasih, Bang. Yo. Masih lupa lah goyang. Apa ya, Mas? Ini siko. Ya, siko itu lah. Udah kayak situ, kayak situ. Woi, ko, nah. Maju lah, maju lah. Maju itu, ah. Aja tanyo jo apak ko lah. Yang tanyo jo apak, tanyo, Bang. Salam. Ai, ajo. Ai, salam. Ah, tanyo jo apak. Ah. Tampek ambiak kayu, Mas, ko, Pak? Iyo, ambiak kayu siko, Pak. Kan nak apak kayu, dah. Eh, mungkin ambo lah kayu, ah, itu, ambo ni, Mas. Hati-hati lah. Yang punyo PT pabrik kayu ko ambo, tapi nak ambo kayunyo dah, oi. Agung, oh, iyo, Pak. Ko anak. Nak, oh. Iyo. Nomor bara, oh? Partamo. Partamo. Bana mirip jo apak, oh? Nyo untuak amak, eh. Oh, untuak amak, eh. Hah? Ambo mambali kayu. Yo, kalau nyo cari contoh kayu, ah, masuak lah macam tu. Oh, pas bana urang sadang maambiak pintu. Yo, kalau apo, labiah rancak bana pas mungkin urang ambiak pintu, Wak. Urang sadang ambiak pintu bana kini, Wak. Ah, jadi, Wak, rancak, Wak. Ayo, awak cari contoh barang aja, contoh kayu. Jadi, Pak. Nyo tampek e di ma tu? Di ma, Pak, yang di muko, Pak, ah? Ya. Dakek e jo tampek kadai Apak tu. Oh, lakang pos pemuda yang bangunan alun jadi tu? Ah, iyo tu, pas bana. Iyo, nak salah pai mancari kayu kamari tu. Iyo. Dari dakek ka itu. Ah, iyo tu. Ma kayu, Pak? Oh, banyak kayu, Pak. Ah, inyo untuak maambiak apo tu kayu, guno kayunyo? Untuak buek kudo-kudo rumah, pintu sakali, samo konsen. Kalau mau itu labiah rancak ambo caliak bantuaknyo tadi. Ah, kenapa jadi? Yo, bantuak sketsa gambarnyo gitu. Ah, jadi. Gimana? Samo arsitektur kami, sia beko, Pak? Oh, lah, sia arsitek itu. Alah. Alah. Ah, cubo telepon arsitek. Nah, tunggu santai deh, Pak, awak telepon. Aduh. Telepon arsitek dulu ya. Enggak, yang cari namo dia. Bang, dia kata mau jalan. Ndak lo nyo angkek e doh, yang tunggu santai, cubo sakali lah ya. Mungkin sibuk ya, mah. Cubo telepon. Ya. Halo, assalamualaikum, Bu. Halo, Bu. Ado, Bu. Oh, masalah apo kayu yo, Bu? Yo, Bu. Awak OTW, Bu. Alah. Yo, Bu. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Kayu tu nah lah, ambiak nah, den ambiak hati-hati lah, Pak. Pak, yo, Abang Arimah ni campak empat den. Oh, si asisten tu ya? Ya, yang ni OTW ka siko, yang tunggu santai, paling 5 menit lagi sampai. Ah, ya, ya. Tunggu santai, Pak. Ya, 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 aman. Kami cari-cari, oh, Pak. Jadi, lanjut. Silakan. Pak. Indak, awak tunggu sini dulu, awak, Bu. Tu anak, ah, ketek baru buat masuk-masuk, aku dah buang. Ah, jadi. Ah, ya, jadi, Pak. Ayo, Pak. Ya, lanjut, Pak. Ya. Iya, Pak, makasih, Pak. Indak, mungkin lah, awak akan minyak, Pak, Pak. Dak lama lo tu, itu. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ah, di ma muko ko, Pak? Ko lah di muko mah, Pak. Iyo, ko muko di siko, Pak. Oh, siko muko. Apak masuk tadi. Ayo kan, iyo, siko, Pak, masuk di ma? Oh, siko. Hati-hati lah, Pak. Batua, Pak, Pak berang asa yang, oh. Pak, kok dak ya dia beli kayu? Indak, iyo. Indak ado berang. Bu. Iyo. Bapetai suanak. Iyo, Pak, masa bapetai, Pak, kan ndak, Pak. Ini nak punyo apak, doh? Ndak. Apak kan ndak ado bayi, Pak. Punyo apak, kiro punyo awak, kiro marahi mati, yo, Pak. Halo, Pak. Iyo. Iyo, iyo, di ma tapi tu? Tadi bangun. Bangunnyo di rumah ibu apak, Pak. Iyo, rumah ibu apak, kok tampek di ma, itu lah awak tanyo. Ma, Bu, jangan, Bu, jangan, Bu. Oh, muko ko yo, Pak, ah? Ah, muko ko, ah. Ado bisa awak cari di rumah, model struktur rumahnyo, Bu. Pak, hah? Takana dek ambo lah, Pak. Dari tadi ambo mancari kayu, yo, Pak. Iyo. Ma tukang, Pak? Itulah masalahnyo, kini labiah rancak ambo cari tukang-tukang bala tu nan dapek. Atau cubolah, Pak, telepon tukang Apak tu lu. Nyo kek giko kini, Pak. Kami kan pengantin baru ko, Pak. Hah? Kami dekorasi rumah tu kalau dapek yang suasananya yang agak romantis. Hah? Jadi dekorasinyo kayak estetik-estetik kayak gitulah, Pak. Dia mancari anggota dari seorang kami ya, beda. Bos stres ya, Nek. Mumpung ado urang arsitek wak siko, Pak. Halo, Bos. Apa, Bos? Ya, saya menuju jalan ke tempat kerja ini. Ya, saya itu punya tangan tadi terjepit di rumah. Ya, Bos, saya minta maaf. Oke, oke. Gimana ini, sa punya bos begini, tara punya otak begini, tara bisa bergerak ke mana-mana ini. Maaf, ini pacah ka rumah, pacah ka rumah. Ah. Pamberang apak. Apak main gas yang betapa. Iyo, mau itu, Pak, nyo bakarajo, bakato aja. Tanangon apak mancaliak apak. Iyo, itulah mainnya rumah. Ah, nah itu lo, Pak. Ah, dek lamo bana anggota Apak tibo mah. Iyo. Kami pulang dulu, Pak. Ah, jadi juo, Pak. Beko, berarti Apak tunggu di situ, Pak. Berarti yang sinan tu arsitek Apak tadi. Ayo. Ah, samo ibu, Pak. Jo mak puk, Pak. Ambo tunggu di rumah. Iyo, Pak. Awak, Pak. Yang kita pulang lagi, ya. Iyo. Jalan, jalan, Pak. Jadi. Ayang main, nanti aku pengen pulang, Pak. Dadah. Ah, jawab, ah. Jawab, Pak, Bu, ah, Ibu lah. Dah, tak bawa pulang, Pak. Ah, jadi. Ya, Pak. Jadi, Ibu tunggu situ se ko lai deh. Deh, Pak. Ah, jadi deh. Eh, anggota, anggota bala se nampak, eh, ndak ado nan capek. Di bos ko ni banyak kapalo paja rumah. Bini! Kian nak wah. Ni cari paja bala tu wah. Bini tu. Punyo paja bala ko, ah, legek ah, masalah iduik ah, legek ah, lai. Sa punyo motor ini. Sa kecek ah. Sa punyo motor ini habis minyak, Bos. Dari pagi le, alah ka lalok lo ayam le ah. Indak baru katibo baru. Terus Bos mau memecat sa begitu? Ni ndak memecat lah, lo gitu urang ado proyek di lua tu ah, di dakek pos pemuda tu ah. Ado urang mambangun rumah mah. Bos, ini baru satu proyek begini, sebelumnya tak ada proyek. Yo, dak ado proyek tu, mete-mete muncul sabalun ko ado proyek dak? Nak aniang sini muncul ka waang. Nak aniang sae. Sa tak tahu, Bos. Sa tak tahu. Jangan cepat, jangan cepat. Terus sa boleh pulang ini? Lah, cari proyek tu ah. Naik motor ini. Itu undang kau. Sa tara punya minyak ini, Bos, sudah habis. Tu? Sekarang Bos mendorong motor ini dulu. Astagfirullah. Baa ko marasai bana iduik ni, wah. Nak taluk ke kontang di kurung tu. Lah, agek bang dorong motor lah. Mandorong motor mah, mandorong motor lai. Ini Honda lai, panik lo deh mah. Mendorong? Iyo, dorong lai, yo. Sekarang ini sudah jalan menurun ini. Nah, surau dia dorong lai, panik bilang. Sekarang ini punya bos bodoh begini. Baa kok bodoh ni, kiciang, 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 Aden. Ini sudah tahu ini jalan menurun. Adek jalan menurun tu lah. Wah, dorong kaki ang, ang tulak kaki buruak ang tu. Dia bakal aku tulak paja baru tu. Kenapa bos begini, bodoh? Kenapa bos? Kudu, kudu, ada kupak muncuang ni, bos. Bos tak punya otak begini. Kenapa motor begini? Jadi kecek kan dorong udah aku, cek den. Indak mau itu kan lu. Terus bos tak punya uang begitu buat isi minyak. Dia nak pandai dia nak get Alhamdulillah. Sarang tahu lai. Sini yang mah. Sa punya bos ini tak punya otak begini. Punya otak begini, punya otak begini, anu otak orang mah. Terus, ini si Tanah punya motor ini cara diberdirikan begini. Ini lah jadi minyak bintang isi loh. Terus proyek ini yang mana ini? Wah. Apa tu, ah? Terus proyek ini yang mana ini? Jadi, telepon bos arsitek lu, ah. Halo, Bu, awak kini lah di lokasi, Bu, di ma, Bu, Bu? Ah, jadi, Bu, tunggu siko yo, Bu. Jadi, indak pakai lamo-lamo doh, Bu. Sopik stek. Saya ka jamban doh, Bu, ah. Ini sudah maghrib begini, ini. Ayolah, Bu, assalamualaikum, Bu. Entah, tadi lagi teleponnyo, kecek lah, siko ka siko. Ini proyek ini sudah. Eh, kalau macam tu, buka, buka lah, ya. Hari lah malam, rumah. Telepon dulu. Maaf, Pak. Halo, Pak. Di ma Pak kini ko, Pak? Iyo, Pak, nak karajo, Pak. Ah, yo, Pak, capek yo, Pak. Walah di siko, Pak. Jadi, Bu. Onde. Onde, mande. Iko tukang yang cari, yang. Kayak mancik bapak itu, manyuruh-nyuruh. Di mana ko? Mangapa? Kayak mancik bapak, mancik manyuruh-nyuruh. Indak, awak nunggu ibu dari tadi. Ko siapa? Ko anggota awak. Ah, turun kamari ya. Kenapa, Bos? Tadi kecek ni nak nyuruh, aduh, cek, nak kena berang, ndak. Tadi sini tarada memang ada pos sembunyi itu. Nah, wang aja duduk siko tadi tu. Sa di sini cuma beristirahat sendiri. Ah, dek tu, dek tu, dek tu, matang-matang, Bos, anak buah. Terus proyek ini yang mana? Proyek yang mana ini? Iko proyek yang apa tu, Mas? Ah, ko rumah. Iko rumah yang kami karajoan. Terus kayu itu butuh berapa kubik ini? Ah, kini ndak itu doh. Apak ni lamo bana. Itu baa, Pak? Batang se lah awak lai. Eh, Pak, Pak, kok capek sacapek tu, itu bana, Pak, masalah, Pak. Lalu tukang kontrak, apo tu, makan sakali? Ado itu tu, tu anu tukang kontrak. Weh, gaek, dah ulang, Pak, mari, ah. Saya ini melihat sumur ini. Sumur, sumur, sumur ayam, sumur lai. Kenapa bos begitu? Kau dah ulang rumah dah, rumah mana? Tak ada nak. Bos jangan teriak begitu, nanti bos jadi demam. Ini magrib senja ini. Nah, tak jadi proyek, tak jadi dah. Ah, gini dah itu loh. Saya ini punya pekerjaan tunggu dulu ini. Ada lai. Saya mau memantau ini di sini, di belakang ini. Ah, mantau. Coba bos bicara dulu dengan punya proyek. Nah, ini. Itu doh, wak proyek gagal kamari, yang lai pulang lai. Proyek gagal. Pulang lai. Dia ulah, tu ulah kapalo rumah. Pulang lai. Pemirsa itu jangan lupa nonton itu sampai habis video. Jangan lupa like, subscribe dan share. Komen juga. Ah, tu ah. Begitu. Iya. Ko ni ko, kupak-kupak HP tu sado beko lai. Pacayo lai den. Benar begitu, Kakak. Benar begitu.